everybody, welcome back. Today we're going to learn a new sound in Afrikaans. S. Hallo maats, vandag gaan ons 'n nuwe klankie leer in Afrikaans. S. Ons gaan eers gou 3 letterwoorde leer. Luister nou mooi en herhaal na my. Son, son, son. Herhaal nou. Sap, sap, sap. Now you repeat. Sop, sop, sop. Sif, sif, sif. Sak, sak, sak. Sit, sit, sit. Som, som, som. Baie mooi maats. Well done everybody. We are going to repeat these words now. So read after me. Som, sop, son, sit, sif, sak, sap. Well done everybody. Baie mooi maats. Ons gaan nou 4 letterwoorde leer wat begin met 'n s. So repeat each word after me. Skop, skop, skop. Skip, skip, skip. Slot, slot, slot. Slak, slak, slak. Skil, skil, skil. Stop, stop, stop. Seep, seep, seep. Swim, swim, swim. Baie mooi maats. Kom ons leer nog 'n paar woorde. Speel. Skaap. Slang. Staan. Skoen. Stryk. Spring.
somer, sneeu, goed, ons gaan kyk of jy nou die s klankie kan identifiseer. See how many s sounds you can find. Yes, there are 6 s sounds. Mooi so maats, kom ons kyk hoeveel woorde begin met 'n s. Kyk of jy hulle kan kry. Julle is reg gestaan, swem, stap en son. Now let us see if you can remember these words. I'm going to show you a picture and you are going to say the word. Ek gaan nou 'n prentjie wys en jy sê die s woordjie. Ja, dit is 'n skip. Dis 'n slang. Slak. Skil is reg. Dit is 'n sak. Ja, dit is 'n skaap. Sap. Jy's reg, dis sop. Ja, sif. Jy's reg, sit. Slaap. Seep. Dankie maatjies dat julle so mooi geluister het vandag. Ek hoop julle het sommer baie geleer vandag. Thank you for watching this video. I hope you learned a lot today. Dankie maats, tot volgende keer. Julle moet veilig wees, hoor. Next time, we are going to learn a new sound in Afrikaans. So take care, be safe, and please don't forget to share and to subscribe to my channel. Until next time, guys. Thank you. Dankie maatjies, tot ziens.